Bantu bakuthi mandibulise. Uyabulisa umzukulwana kaNxele uma ndonde limpungela zikaXhosa. Usiqwenga nasenqunqumbana ngathi ngumthamendlela. Umanga ngam ndigaqile. Umpondo zenyathi ziyazamazamisa kuba ziqhela urhodlula kodwa hayi impundu zencanda ndizincamile indoda ziyazi ukubithanda amajinijini. Bantu bakuthi iyahamba inja tata. Sezawubhubha umfo kaHoho nimkhumbule nithi kodwa laa nja yamacwerha inja kaXhosa eyayikhonkotha ingayeki. Yabona kusezawubakho isaci nabaliqhalo wena mntu wesikolo mna ndazi into. Kusezawubakho into ethi inja kaXhosa eyayikhonkotha ingayeki udala uxolo Hoho. Inja yamacwerha eyayikhonkotha ingayeki udala uxolo Hoho. Dinja. Hey, ndinguNomasinana tata. But mandize kule ndawo. Ngo-2016 okanye 2015 andiqinisekanga kodwa uba ingo-2015 ngu-2016 ndiseBhayi emhlobo wenene kwa-SABC ndinentlanganiso kunye nomnumzana uPhumzile Mngci. Ndithi kuye mzukulwana kaBawumngci, kutheni inkolo kaNtu singayenzi ngolu hlobo lasebuKrestwini? EbuKrestwini kukho abantu abasindisiweyo, kukho amaziyoni, kukho amarhabe, kukho amawisile, kukho amatshetshi, kukho Shembe, kukho amapostile, kukho ama-St. John's, kukho ama-ZCC, kukho ungazibala kutshona ilanga. Kukho ama-Universal Church, ungazibala kutshona ilanga. Iinkonzo eziphantsi kwenkolo yobuKrestu. Zonke ziphantsi kwenkolo yobuKrestu zinjalo, zikholelwa kulo Thixo mnye ngendlela eyahlukeneyo, zenza ngendlela engafaniyo. Jonga ipostile. Ipostile yona nanganimisa uYesu, kodwa iphinde ibe nendawo ethi uYesu wathi awufika eHadesi eyolanda abakubo. Yakhala imidaka, ngobani imidaka sithi, yabuza kunyana womntu uba usishiya ngani nathi napha eHadesi. Uthi umpostile wathi unyana womntu, lindani ngomonde kuba nani uYesu wenu mhlanguli ozawuvela kwizinqe zezizukulwana zoonyana benu. Abe namaxesha umpostile athi xa eshumayela athi mna ndinguYesu kuni. Hey, anakhorona. Athi umpostile mna ndinguYesu kuni. Zange ndave hlaselwa ngaloo nto. Zange ndava nangelanga elinye kuthiwa bekuhlaselwa umpostile kuba ethe unguYesu. Laa nto ibonakalalisa into yokokuba inkolo kumaKrestu imachodi ngendlela engathethekiyo. Even na abantu basindiswe babekade bethuka amasiko, bethuka abantu abenza amasiko babuye bakholwe ezifihlweni, abantu bongonwabi ngabantu abasindisweyo, bamachoda abantu abasindisweyo bangoku, bashumayela uYesu osindisayo, bagqibe bathandazela abantu abadinga imisebenzi, bathandazela abantu abaqhawukelwa imitshato, bathandazela abantu abasezintlungwini, abantu abarechiweyo, abantu ababulewelele abantu babo. Bafika iincawe zosindiso zibalindile, zibakhulule emoyeni. Azisekho, zingakhona zingambini zingantathu, zinqabile iicawe zosindiso ezisathuka amasiko. Ubonakalisa into yoba kwicala lobuKrestu bamachodi when it comes to ukukholelwa. Ujonga iZCC imisa uYesu kodwa kawujonga indayela le ibancedayo. But yindlela abakholelwa ngayo. Bayakholelwa kuYesu kodwa kusetyenziswa indayela. Uye eSt. John's kuzawukhwazwa uYesu kodwa kuphinde kukhwazwa uNkulunkulu kaBaba uMasango. Xa ujonga le nto kumiswa uNkulunkulu kaBaba uMasango. De athi umntu othwasayo bakwazi ukumxhelela igusha bayijike intwaso ize ngesiprofeto, asebenzise isithunywa endaweni yosebenzisa idlozi, endaweni yokusebenzisa isinyanya.
So inkolo yobuKrestu imatured ngendlela engathethekiyo. Ndithi ke ngoku mnumzana uphumzile mnci, kutheni kungenzeki loo nto apha kwinkolo kantu sibe necamagu likaDr Nokuzola Mndende elilwa iBhayibhile nobuKrestu, ibe licamagu elo nothi inkolo kantu? Sibe nezwi labembola likaDaluxolo Hoho apho kuthiwa wonke umntu makeze as long siza kumisa isiko nesithethe. Masidibaneni sivaneni ngamasiko wokhokho bethu nezithethe zokhokho bethu nenkcubeko yokhokho bethu. Kubekho imizekelo le ndiyenzayo, ndandiyeka mazinomazi ke umprofeti uRhadebe ngelo xesha, kodwa ke ukuba sendimazi ngoku mandimkhankanye. Kubekho iRevelation Spiritual Home apho abantu baphila ngeentsebenzo khona. Mabaphile abantu ngeentsebenzo zakamprofeti uRhadebe, balandele iimfundiso zikamprofeti uRhadebe eRevelation. Baphile abantu belandela iimfundiso zikaDr Nokuzola Mndende kwicamagu. Baphile abantu belandela iimfundiso zikaDaluxolo Hoho kwizwi labembola. Baphile abantu belandela iimfundiso zexhanti lomthonyama likaGasela. Baphile abantu belandela ndiyawulibala umbutho kamnumzana uLoyiso Nqevu, ndiphinde ndiwulibale umbutho kaPhuthumile Cebo Fuyani. Bekumele ukuba ke ngoku kwinkolo kantu yonke imibutho namabandla kwinkolo kantu anelungelo lokukholelwa ngendlela umseki welo bandla akholelwa ngalo. Kungabikho mseki welinye ibandla ohlasela abaseki andabhuda andathintitha Xebe. Kungabikho mseki welinye ibandla ohlasela abaseki bamanye amabandla. Wathi umnumzana uphumzile mnci, ziimbono ezintle kakhulu mfo kaHoho ezi, zidinga iconference. Xa kunoke kubekho iconference zixoxwe zizinto, ungayibona into enokuba ntle enokwenzeka kwinkolo kantu. Kuba mna Phumzile mnci, ufika kwamapha emhlobo wenene, ubuKrestu apha babutolikwa ngokwebandla elithile. Kodwa ndathi ndawungena mna ndathi amabandla wonke mawavuleleke. Udenza umzekelo athi ubungaqaphela nokuba iingoma zaseZiyoni azidlalwa qho, kodwa ndavula ndinguPhumzile mnci into yoba ngoku namaZiyoni mawakalinikwe ithuba loba azibonakalalise kwiinkqubo zomhlobo wenene. Uthi yenziwe ndim ndinguPhumzile mnci loo nto leyo. Nawe luyithethayo into ingakwazi ukwenzeka kwinkolo kantu, kodwa ke ngoku idinga into yokokuba nina bantu benkolo kantu niyimele. Bantu benkolo kantu, ndicela ke nizeni ngaphambili, masidibaneni silungiseni inkqubo yenkolo kantu. Ude athi umnumzana uPhumzile mnci xa eyishwabadela eyidibanisa le nto kuthiwani ngesiXhosa la Thixo wam mandiyiyeke. Kodwa ke ngoku ude athi uPhumzile mnci, umnumzana uPhumzile mnci kum, ii-facilities zika-SABC ziredi for ukushicilela ezo conferences zenu. Ii-facilities zika-SABC mfo kaHoho ziredi for into yokokuba amabandla wenu ashicilelwe engakhuphanga nesenti emdaka. Niqokelela amabandla wenu aseKapa ashicilelelwe eKapa ngu-SABC, around i-Eastern Cape kula macala angaseBhayi azawurekhodwa apha eBhayi. Amacala amaqela namabandla angakumacala aseMthatha azawurekhodwa ngaseMthatha. Sikwazi uba sibe novimba weengoma ezohlukahlukeneyo ezizawuthi ziphuhlise inkolo kantu. Akukho late ukubuyela kuloo nto bantu bakuthi, kuba u-SABC ngokokwazi kwam wayethe uzivulile iingcango. Andikava ke sithi uzivalile. Endikuthethayo ngoku alisekho ithuba lokugxeka naye nabani na ongayenzanga into esasimonyulelwa makayenze. Endikuthethayo ngoku ndicela sidibaneni. Ndizawunikisa ngeenamba zam apha ethubeni, nindifowunele, senzeni intlanganiso,
sibuyiseni isidima senkolokantu khona ukuze inkolokantu ingabikho kuthuko ngxabalaza, inkolokantu ingabikho kuthuka inkosi, inkolokantu ingabikho kugxeka buKristu naBhayibhile, inkolokantu ibe kukuvuselela amasiko nokuvuselela izithethe nokuvuselela iinkcubeko zezizwe ezahlukahlukeneyo zabantu abamnyama mazivuselelwe kwinkqubo yenkolokantu. Uyabona ke xa ndizayivala ndade ndathi mna kumnumzana uPhumzile Mnci ndinezixhobo zam zokushicilela. Bendinode kungakhange kude kube kuze nezixhobo zika-SABC, bendinozivolontiya mna ndiyoshicilela kuloo ndawo funeka kushicilelwe kuyo, ibuye inkqubo izodlalwa. Umzekelo, uba mhlawumbi kukho imigidi somewhere okanye kukho intlombe somewhere ndibizwe ngamagqirha ndihambe ndiyoshicilela, qha kubekho nje isivumelwano sam nomsasazi wenkqubo leyo, into yokokuba xa ndithe ndayishicilela loo nto leyo ndayi-editha kakuhle ndayithumela kuye uza kuyidlala. Andifuni nemali. Uzikhangele ndandiyithetha ke loo nto leyo ngo-2016 yadelelwa ngabantu. Ndiyenze kanjani i-40 million views kwi-channel yam xa kanti andikwazi ukwenza nto? Why ndine-100,000 subscribers kwiprogram yam kwi-channel yam xa kanti andikwazi ukwenza nto? Ithetha ukuthi ke ngoku ndiyanibulela ngento yokokuba nisubscriber. And ngoku into eyenzekalayo ngoku ndifumana oma-100 oma-300 to 500 subscribers per day. Ndiyayibulela loo nto leyo. Qhubekekani nisubscriber kangangoko, qhubekekani niwuvyuwisha umsebenzi wam. Ukuqala ngoJanuwari asiphinde sibe sikhala ngamntu ngoku. UThixo undinikile amandla ukuba mandize kuni ndizothetha nani, ndisebenze, ndininike ezi zinto ndinazo. Nani nindinike ezi zinto ninazo, sinikanikane sakheni isizwe. Alikho ixesha ngoku lobe sikhala ngoba ubani sasimonyulelwa makenze into ethile. Xa sengasayenzanga akasayenzanga. Thina basenamandla kuba ii-subscribers endinazo kaziyi-100,000 ngubani kwinkolokanto onazo ezo subscribers. Omhlawumbi nakubuKristu akekho. UThixo ndinike la mandla okanye nina nindinika amandla. UThixo wenze into yoba nina manindinike amandla wokuba ndisebenzele isizwe. There's no time now for ukukhala. Ixesha elikhoyo masisebenzeni. Ndicela nize ngaphambili, ndicela simanyaneni, sakheni umzi ontsundu camagu.